Selamat pagi lagi, Anda kembali lagi dalam segmen Sehat di Tengah Pandemi. Ini adalah segmen di mana Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda seputar Corona, COVID-19, ataupun seputar penyakit-penyakit yang mungkin Anda alami atau ingin Anda tanyakan kepada dokter spesialis yang akan kami hadirkan. Jadi bisa pertanyaan seputar spesialisasi dari dokter tersebut. Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui direct message di Instagram kami di @sapaindonesia_kompas.tv atau melalui telepon interaktif yang akan kami buka di bagian kedua nanti di nomor 021 5366 0500. Pagi hari ini yang akan menjawab pertanyaan Anda adalah dokter spesialis pulmonologi atau paru, Dr. Wiwin Heru Wiono. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi. Terima kasih, Dok, sudah bergabung bersama kami dalam Sehat di Tengah Pandemi, Dok. Ya, Kita langsung saja, Dok, untuk menjawab pertanyaan yang sudah dikirimkan melalui Instagram kami. Yang pertama ini dari @otlaneri. Selamat pagi, dokter. Saya mau tanya bagaimana caranya mengatasi penularan infeksi paru-paru. Kebetulan di tempat kerja saya ada yang sakit dan saya takut tertular. Gejala tertular biasanya seperti apa dan apa yang harus saya lakukan? Terima kasih. Silakan, Dok. baik, terima kasih. Memang di zaman pandemi ini kita harus waspada terhadap sekitar ya. Kalau kita sudah mulai beraktivitas di luar ya, di tempat kerja ya, atau di tempat keramaian ya, tempat bertemunya masyarakat banyak ya, di restoran atau di tempat umum ya, itu kita harus waspada terhadap orang di sekitar kita. Khususnya untuk yang di kantor ya, tempat kerja. Ya, ini apalagi kalau di tempat kerja itu biasanya di ruangan ya, ruangan yang tertutup ya. Itu kemungkinan tertularnya seandainya memang ada yang memang sudah tertular itu memang lebih tinggi ketimbang yang di luar ya, di luar di area yang tidak tertutup ya. Makanya kita harus waspada kepada diri kita sendiri dulu. Ya, kita harus yakin kita sehat dan kita mengikuti ya protokol kesehatan ya untuk kita sendiri ya. Kita pakai masker ya, jaga jarak ya. Kemudian sering-sering cuci tangan ya. Kemudian kalau memang di sekitar kita itu ada yang sakit ya, kita anjurkan dia untuk berobat ya. Karena kalau sekarang ini kita tidak tahu apakah memang dia tertularnya karena COVID atau bukan ya. Bisa saja dia bukan COVID, tapi untuk memastikan supaya tidak terjadi penularan ke sekitar kita ya, menulari teman kerja kita karena satu ruangan ya, sebaiknya mereka kita anjurkan untuk berobat ya. Nah, untuk kita sendiri itu tadi ya, kita harus jaga ya kesehatan kita ya supaya tetap sehat dan kita mengikuti protokol kesehatan tadi itu ya. Oke, Demikian. kalau sakitnya infeksi paru-paru gitu, Dok, seperti yang ditanyakan, apakah penularannya juga sama mudahnya dengan COVID-19 ini? Sebetulnya sama ya. Sakit TBC kemudian infeksi paru yang lain itu ditularkan kan lewat droplet ya. Itu sama dengan COVID juga ya. Cuma memang bedanya kalau COVID itu lebih infeksiusnya lebih dari yang lain sepertinya ya. Jadi menularkan ke orang lain itu lebih cepat dia. Lebih banyak dan lebih cepat. Itu yang kita khawatirkan di COVID ini. Jadi seharusnya langkah-langkah pengamanan protokol kesehatan yang kita lakukan untuk mencegah COVID itu sama dengan tindakan yang harus kita lakukan untuk mencegah tertular infeksi paru-paru juga. Sebetulnya sama ya, sama ya. Baik, kita ke pertanyaan yang kedua, Dok, dari mrituan_11. Dok, tahun lalu ayah saya dirawat di rumah sakit karena kebanyakan merokok, sehingga ayah saya setiap pagi harus menghirup uap dari tabung gas atau mungkin tabung oksigen yang disediakan rumah sakit. Kini ayah saya sembuh dan sudah tidak merokok lagi, namun ayah sering mual, kembung, dan agak pusing. Nah, apakah ini adalah tanda-tanda penyakitnya kambuh lagi? Silakan, Dok. Ya, terima kasih. Sepertinya kalau dari riwayat penyakit ya, informasi penyakit yang disampaikan, ini penyakit yang disebut dengan penyakit paru obstruktif kronik. Penyakit paru obstruktif kronik ya. Jadi memang ini akibat rokok salah satunya, yang terbanyak karena rokok.
sehingga dia memang menyebabkan obstruksi di saluran napas, ya, sehingga pasiennya mengalami kekurangan oksigen, ya, sehingga dia harus ditambah oksigen dari luar, ya. Jadi tadi tabung gas tadi tabung oksigen, Oksigen, ya. menandakan dia sudah tidak bisa memenuhi kebutuhan oksigen sendiri, harus ditambah dari luar. Dengan bernafas normal begitu ya? Ya, jadi harus ditambah dengan oksigen dari luar. Baru itu mencukupi untuk kebutuhan oksigennya. Nah, kalau dia mengalami atau mengeluh ada kembung dan Ya, lain-lain, mual. kemungkinan ini karena ada gangguan di lambung. Ya. Terkait Karena juga begitu, Dok? biasanya, ya. Terkait juga dengan penyakitnya tadi? Nah, kalau obat-obat yang diminum itu biasa diminum itu kita berikan obat-obat pelega supaya dia tidak sesak. Itu ada yang memang mengganggu lambung kalau dikonsumsi dalam jangka waktu lama, Oke. sehingga menimbulkan penyakit di lambung, ya, seperti sindrom dispepsi atau lain. Ya, kalau kita katakan dengan mah, ya, itu jadi efek samping dari obat yang diminum dalam jangka waktu lama. Ya, jadi, Apa yang harus dilakukan, Dok, kalau begitu, Dok? Apakah berkonsultasi lagi untuk meminta obat jenis yang lain atau bagaimana, Dok? ya harus dipastikan oleh dokter bahwasanya ini memang apakah ada gangguan di lambung, ya, atau memang yang lain. Kalau memang dari lambung biasanya diberikan obat-obat untuk mengurangi asam lambung atau apa gitu. Oke, harus berkonsultasi lagi begitu ya kalau begitu ya, Dok? Ya. Oke, kita ke pertanyaan berikutnya dari Andika Rashid. Dok, saya akhir-akhir ini sering batuk berdarah. Namun saya takut untuk berobat di rumah sakit soalnya saat ini sedang adanya COVID-19, jadi agak takut berobat langsung ke rumah sakit. Dan gejala ini baru terjadi sekitar 3-4 hari yang lalu. Saya mau tanya bagaimana caranya menangani batuk berdarah yang baik dan benar. Silakan, Dok. Baik, terima kasih. Jadi batuk darah ini memang banyak penyebabnya, ya. Mulai dari saluran napas atas, itu kalau kita mengalami infeksi di saluran napas, itu juga bisa menyebabkan batuk darah. Oke. Tapi biasanya darahnya juga nggak terlalu banyak, ya. Dia hanya bercak-bercak saja, ya, di putum, ya, di dahat kita, itu akan terlihat bercak-bercak darah sedikit, ya. Nah, kalau dia terjadi di saluran napas di bawah, itu mungkin agak banyak, lebih banyak, ya, jumlahnya, ya. Dan biasanya kalau baru itu menyebabkan warnanya masih merah, ya. Tapi kalau dia sudah terjadi lama, dia bisa berupa warna hitam. Nah, jadi yang penting di sini adalah kita harus melihat apakah darah tersebut berlanjut atau tidak. Oke. Ya, karena kalau kita bronkitis saja, bronkitis akut itu biasanya kadang-kadang menyebabkan pecahnya pembuluh darah saluran napas itu sehingga keluar darah, tapi tidak terlalu banyak, ya. Itu yang tadi saya katakan hanya bercak-bercak, ya. Tapi kalau jumlahnya lebih banyak dan itu berlanjut, ya, jadi tidak hanya 1 hari saja, tapi besoknya juga keluar lagi, kadang lebih banyak darahnya, itu mungkin perlu dikonfirmasi ke dokter untuk memastikan apa penyakitnya yang menyebabkan keluar darah tersebut. Kalau melihat kondisi seperti ini, Dok, apakah disarankan juga kepada pasien untuk tetap datang ke dokter untuk memeriksakan atau bisa ditangani sendiri? Karena tadi kan dikatakan takut juga kalau untuk ke rumah sakit karena sedang pandemi COVID-19. Atau menurut dokter bagaimanapun juga kondisi ini mau tidak mau harus ke dokter dan menggunakan protokol kesehatan pada saat datang ke rumah sakit? Ya, kalau jumlahnya tiba-tiba banyak, ya, jadi ini kan suatu kegawatan, ya. Ya. Jadi batuk darah itu termasuk kegawatan. Kalau jumlahnya banyak. Karena kalau banyak itu bisa keluar 100 cc, 200 cc, 1 gelas itu bisa seperti itu, ya. Nah, kalau itu kegawatan namanya. Itu harus segera ke rumah sakit. Ya. Sebab itu bisa mengancam jiwa kalau dia menutup jalan napas darah tersebut, orang menjadi tidak bisa bernapas. Dan itu kan bisa fatal. Tapi kalau dia hanya sedikit-sedikit Bercak gitu ya. Bercak dan dia tidak berhenti, ya. Karena kalau yang normal
itu bisa saja dia berhenti saja. Ya, Hmm. dia spontan berhenti, tidak berlanjut. Tapi kalau dia berlanjut, ya, dan jumlahnya relatif lebih banyak, maka dia harus segera ke dokter Hmm. untuk dicari penyebabnya apa dan mungkin harus diobati penyebabnya. Oke, baik Dokter Wiwin, kita tahan dulu, kita akan jeda sebentar. Nanti kita akan mulai menjawab pertanyaan yang akan disampaikan melalui telepon. Kami menggunakan Anda untuk menelpon sekarang di 0215366500 dan Dokter Wiwin, spesialis paru akan menjawab pertanyaan Anda seputar spesialisasinya ataupun seputar COVID dan Corona. Saat lagi.